Hönnunarkeppnin hjá vélaiðnaðarverkfræðingum gengur út að leysa ákveðna þraut og fá rúmlega mánuð til þess að hanna farartæki. Mér finnst það mjög mikilvægt að fyrir fyrirtæki eins og Nýherja standa þétt á bak við atburðum eins og þessu. Það sem að fær á nemendur til þess að hugsa aðeins út fyrir boxið og takast á við þrautir aðrar heldur en eru í skólanum dagstaglega. Það er tvenns konar ávinningur kannski. Það er annars vegar sko félagsskapurinn, að hópurinn kemur og vinnur saman sem teimi og þarf að fást við það að skipta hlutverkum á milli einstaklingana og nýta styrkleika hvers eins. Og síðan þessi þroski sem að kemur á því að kannski fást við keppni sem þessa sem er hérna fullt af fólki að horfa á og hérna er svolítið öðruvísi heldur en að keppast kannski mengunni í skólanum. Það er svo gaman, þú veist, maður er ofta að hugsa eitthvað, þú veist, að það er kúla að búa til eitthvað svona, þú veist, tæki sem gerir eitthvað skemmtilegt. Og svo núna fær maður tækifæri til þess að gera það, sko. Og þessi keppni fær maður til þess að vinna í hlutunum sem að annars, kannski hluti sem maður hefði ekki gert sjálfur, sko. Það var í raun bara ný hindrun á hverju einasta degi og það var bara gaman að sjá hverju einustu leysast og það bara hvert litla skrif bara skipti svo miklu máli. Það var alltaf gleði og gaman hjá okkur. Ég tók þátt í þessari keppni sjálfur á sínum tíma og ég er svolítið beðið eftir því þegar ég byrjaði áskólum að fá að taka þátt í henni. Já, það er ekki spurning, það er mjög gaman að taka þátt í keppni eins og þessari.